Díachait is me se Caitlin agus sinna ceir scéal bhó nuacht Cúla4 an seachtaine se. Tá Molly an turtar mara le fille an bharige. In níag dí rábhlín is fithe a chahabh in mara bio iscedáin an daingin. Rachaigh si go honad a chlánathe sa ferting géil dús. Áit an éon for masú nu arthaí, agus an sin scuilfar amach san agéin Atlantachaí. Deimhníoch an seachtaine seo go mbeidh fáthcháin siúl I nGaillimh hir agus I mbaile átha clia leir, de híine an dar lás fithe de bhí na bealtaine. Ráchtáil for na fáthcháin seo chun na siacháin a bhíoch ag Catherine Connolly agus Pascal Donoghue sa dál a líana. Lá an dahan a bhí ann de cédín, agus chun an lá a cheiliúra bhí daltaí a Ghaelscoil Philip Barún I drámhuair I Burt Láirge, ag fálam faoin ag náthóga anmhaithe ina gceantar agus na bealaí gur féidir leo iad a chosint. Foil siach an tuairiscáil teas forchneach agus talmhaíocht an seachtaine seo. Dar leis an tuairiscáil a d'fhoil sig eagraíocht bhia agus talmhaíochta na náisiún Aontaithe, Ghuiil teochtaí orda I chuiristeach chluiche batha agus chlánta breis is bilún duine fud an domhain.